Ekali ma kaũntĩ ya Kitui nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo ũndũ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe na kĩkono kũthũkũmĩthya budget ya kaũntĩ ĩsu. Ũũ ũyũka kavindanĩ kaa budget ya mwaka wa 2026, 2027 ĩkwatĩwa kwambĩĩa. Nthĩnĩ wa ĩseso ya wasany'a wa mawoni ala, kana ĩla yatwaiwa KEFRI Kitui, ene nthĩ nĩmendaa kũthũkũmĩthw'a kwa silingi bilioni 14.2 syonthe, maiwete kana mwaka wa mwiso ũyaĩle kwĩthĩwa kĩsiĩ kya mĩlati kũlea kũthela. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ Kitui nĩmaumya mawoni moo kũkonya mbanjeti ĩla ĩvanĩtwe ya kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ya mwaka wa 2026, 2027. Ũmbano ũla watwaiwa maovisinĩ ma mĩtitũ vaa Kitui KEFRI, vala menda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ũthũkũmĩthya mbanjeti ĩsu vate kũleela mwakanĩ ũũ woo wa mũthya nthĩnĩ wa ovisi. Ministry of Water, nimeona wana budget extension ya either somewhere, zile project za water ziko huko mashinani. Lakini naona saa hii kuna water project, naona extension ya piping. Na mahali hiyo maji imefika, hakuna drop. So what are you extending? Kama ndio ya mwisho hivi. Then contract sasa iende na kuweka extension ya piping. Then what are you extending now? What are you extending? Vandũ va kamba ũshughulikia project ĩthĩe nĩyamũka, vala ĩvikie vandũ nĩkũtethya andũ. Kwĩka wĩke extension. It is not about kũnengana tenda nĩ kenda ũkũne biashara. Ici syonthe ene nthĩ kũu ya nthĩ mũsyĩ. Tafadhali. Menena ene nthĩ nĩmaweta kana ve ĩmwe ya mĩvĩa ĩvanĩtwe mbesa mbingĩ na kũweta kana vai na ũmĩlu ũndũ mbesa isu ikũvikĩa na kũtũmĩka, vala maweta mĩradi ĩmwe ĩvanĩtwe mbesa nĩ ya silikalĩ nene. Kiboko Stadium nĩkwatene yakĩlwe national government na yatũmĩa more than 800 million kana ona 1 billion, I'm not sure. Nona kaũntĩ yalũkĩka na 37 million yaitũ kwaka ũkuta. Vandũ va ũkuta ũla wakwa nĩ kaũntĩ. No mũrequest national government ũndũ mambĩĩe Kiboko Stadium maminũkĩlĩtye. Na 37 million ino syĩ mavata maingĩ ta Kitui County. Syĩtũmĩe katika kyaũ? Katika Kitui County. Ĩngĩ nĩmenda mĩradi yonthe ya kaũntĩ ĩvanĩtwe mbesa ĩminũkĩlwe na kĩla silingi w'onthe ũtũmĩke ũndũ vaĩlĩte. Kwĩ na myanya mbingĩ vyũ ya kũng'ea mbesa isu sya own source revenue. Kũu kĩthangathĩnĩ, tũthangũ no tũkũandĩkwa ũkwĩwa vĩtũka. No tũ digitize process isu ya kwosany'a wa mbesa, ũkethĩa mwene nthĩ nĩwĩsĩ ona akomana na mũndũ va wa county, nde vandũ aĩle kũva mbesa cash, nĩ digital. Kwĩna so many overlapping projects in between the ministries ila tũtakwelewa syendaa kũ. Ve ino sya sewage sya site vaa nĩkalaa town. Nona municipality nĩyaweta, na nona bado ĩta ata, Ministry of Road and Public Works bado nĩmaweta sewage. Why ĩthũkũmwa na ministry ĩla ĩkũthũkũma na ĩla ĩkũtia? Kwĩna a lot of overlapping projects ila tũtesĩ nĩ ministry ĩva ĩkũthũkũma na nĩ ĩva ĩteũthũkũma. Mũnini wa Gavana Augustus Wambua Kanani nake nĩwalasimĩkie kũĩkĩĩthya ene nthĩ kana maminista ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui makavika mbũmbanonĩ ii vala methĩĩtwe aingĩ mateũvika na ũtalo wa kwĩthĩa wĩ mũnini, kĩndũ kĩla kyookĩlya mũkũlyo katĩ wa ene nthĩ nĩkĩ maminista mateũvika mbũmbanonĩ sya kumya mawoni ma kũneenanĩsya mĩradi ya kaũntĩ. Ĩla public participation syĩ na ũito, vai kyathĩ kĩngĩ kyavangawa ũte mũthenya ũla kwĩ public participation. Kĩla waziri ethĩawa vano na chief officer ethĩawa vano. Nashangaa sana kuona CEO anakuja ana present na anakimbia anaenda. Hapo hata engagement there, sijui nini. Then must tunaambiwa tuulize directors. Hiyo next time tuangalie, please. Ve mwene nthĩ wasya ma ministers na ma CEO malekalaa vaa maumina meeting, kĩla mũndũ aũsũngĩa makũlyo make. Tiw'o? Kĩu nĩngũ make sure next public participation nĩkĩekĩka. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.